Jæja, Þóri Jökull, Finnbóðarsson, þetta gekk ekki í dag hjá ykkur? Nei, þetta bara lélegt. Varnarleikurinn var bara lélugur og engin hraðaflug, þetta gekk bara ekki. Gekk bara ekki nógu vel. Nú áttu í virkilega miklum vandræðum með framlíkjandi vörn Valsara og voru að tapa boltanum trekk í trekk. Við erum alltaf töpum alveg, sörglega 10-12 boltum í lengdulan eða lágmarki sem er mun meira enn í fyrirleinum. Þá voru það fyrir fína sókn, en núna var bara lélegt. Eitthvað sagt, það er annað að segja því. Voru Valsar bara of stórir, höfðu menn ekki trú á verkefninu eða? Ég veit ekki, ég hef allan að trúa á þessu. Það var alltaf bara bróttum að sem vann báða þessa leiki, en þú veist. Við munum 12 marki fyrir og 10 seinni og það munar yfir það. Nú, er það einhver ljóspunktur að þú hafði skorað 8 marki í kvöld? Gaman að spila vel, en það er náttúrulega að skipta litlu máli. Það er uppi staði. Og hver er svo framtíðin hjá Gróttu? Það er náttúrulega bara að skora á Gunnar Andersson þjálfara og það verður bara byggja liðið næsta ári og það held ég en allir samningsbundnir. Þannig að það verður bara saman liðið næsta ári og flest strákanir ungustjónurna ári eldri og þá verður þetta bara stefna sett bara aftur í þóttbarði. Þannig þið haldið mest um hópnum ykkar? Já, það ætti að gera það. Þannig það er allir heldur samningsbundnir til 20 ára, eitt ári viðbót. Og langflest er með óuppsegjanlega samning, þannig það ætti að gera eitthvað svona menn eitthvað að flýja. Þóri Jökull, takk fyrir.